Ehururu y'okugaba omwani eyebembeirwemu omuriisa owahuumwire Rev. Canon John Murindabigwi. Hati nkaanye tindi wa politics, tindikwenda kwesimba, tinkesimbagaho. Hariho abandi barikureeba omuntu yaakora ebi ngu shana haine eki ariho, ngu nari haine eki arikukora. Aa. Naagira ngu entaasya y'ekyanga eki emazire obwire buraingwa erikucumbagira. Abazaire baingi tibarikubaasa n'okushomesa abaana. Kwonka ninsiima hati omushaija ogu yaatwanguhizaho twagubona guri haihi kandi guri murungi. Mazima nindeeba gubone niguza kukwata. Kwonka omushaija ogu naatuheereza omwani guri fureshi kandi guboneire. Nitumusiima twine bugarukiro Mukama amwongyere omugisha. Niinyenda kusiima gavumenti munonga munonga ya Uganda ahabw'okuba ebi yaaba etari gavumenti nungi titurikubaasa kubikora. Omugandi twaza omu katare ka Central Market bo abakushuubura ebijuma nibagira ngu ebintu bikyangire kubagyendera gye. Central Market tukabishara ebeeyi ahakuba biriho tubiguzire kandi byezire ahakuba hati nk'emiyembe egi nitugitunda rukumi rukumi, 15,000, egi emikye nituguza ena rukumi, eshatu rukumi, etaano, obutunda ni mushanju rukumi, mukaaga, munaana. Ebintu bisharukire bitiine nshonga abantu nibateekateeka ngu bitembire. Bisharukire. Bakasitoma mwije mureke kuguma nimutiinatiina emicungwa ni munaana rukumi, obutunda, byona nituguza gye munonga. Imwe abarikutwara omu bwingi atirigambira enshaho y'omuyembe okuruga aha sayizi nizigura ahagati y'emitwaro 15 na 30, emicungwa eri ahagati y'emitwaro 23 na 5, obutunda nibugura emitwaro eri ahagati ya 15 na 30. Hati nyowe natwara enshaho ishatu z'emiyembe, natwara enshaho y'obutunda, natwara enshaho y'emicungwa, natwara eya mangada, nagaruka natwara ey'obutonganwa aha beeyi nkye munonga. Twaza omu constituency ya Mbarara City North erikwebembera Dokita Robert Rukari ogwo yakwatiraho amaramizo na Bwombeka. Dokita Robert Mwesigwa Rukari obu arikukozesa Dan Mugorora ogu niwe political assistant we yaheereza aba St Stephen Catholic Hiika omu kyaro Buganda enshaho 50 zibahwera omu Bwombeka. Nkokonjuru Mosque aba nabo yabaheereza siminti n'ebindi bikwato byongyere okubahwera. Kubebaza Mukama abahe omugisha kandi na Honorable Rukari Mukama amukuumire haahi amuhe ekyakukira kwenda twe nk'abasiraamu turi abasiimi. Twalina omukisa guno ddala ne tusiima Honorable Rukari Robert okubeera ng'atutte obweyamo nate era guno omulundi gwakubiri ng'asobola okubeera ng'atuwa ente. Ebyangye nibyo ebyo, mwebare munonga kandi Honorable Dr. Rukari mwongyere kumusapotinga omu karuru aku turiyo nitukuzamu. Yatabijukire nimwe timukakora ki? So abantu nituza kubamanyisa nti Honorable Robert Rukari hoona ahu tube turi abe nagyezaho kuba natwirukira nk'abasiraamu. Kandi omusomesa.